Ra Xikwembu aka buku ya Tihosi ta vumbirhi chapter number 7. Un'wana a ku leswi ku nga na tihosi ta vumbirhi na tindhuna ta vumbirhi ti fanele ti ri kona la hi ku tihosi ti fambisana na tindhuna. Hi hava buku ya tindhuna, hi na tihosi to sungula na tihosi ta vumbirhi. Hi lava ku ya hlaya verse number 1 hi hlaya verse number 2. A hi tekeni 1 na 2 ntsena, ni nga ta ka ni nga heti ku chumayela. Aleluya! Hi ri karhi hi nga rivali ku i lembe ra Khazono, hi liya Khazono laya. Aleluya! A hi beleni vhexini ya kereke ya hina mavoko. A ni voni swi layitini hala sweswi onge se swi yimile. Amen. Aha, swi layitini. Hayi, swa saseka swinene. Mi yi pfulini buku ya Tihosi ta vumbirhi chapter 7 verse 1 to 2. A ni ku mi ta swi vona na loko mi yi kumile hi hlayeleni. Kambe Elixa a ku, Yingisani rito ra hosi Xikwembu, xi vurisa sweswo xi ri, Mundzuku hi nkarhi hi nkarhi wolowu, xirhundzu xin'we xa mapa ya koroni, kumbe swirhundzu swimbirhi swa mavele ya maxalani, swi ta vitana ma Swi, swi ta vitana malinyana yin'we ntsena ya silivhere enyangweni ya muti wa Samariya. Kutani ndhuna-nkulu, xandla xa hosi ya Israele, yi ku ka Elixa, Na loko hosi Xikwembu xi, na loko hosi Xikwembu hi xiviri xa xona xi nga pfula matilo xi nisa mpfula, xana mhaka yo tano yi nga tshuka yi endlekisa, yi endlekisa, yi endleki, yi endlekile xana? Elixa a hlamula a ku, U ta vona swakudya swa kona hi mahlo, kambe a wu nga swi dyi. Aleluya. Loyi a kanetaka mhaka leyi mani i ndhunankulu xandla xa hosi. Se loko ku za ku kaneta ndhunankulu xandla xa hosi a swi heti lavan'wana matimba. Xandla xa president a hi pfaleni matihlo. Xikwembu ha khongela eka ndhawu hi vito ra Yesu. U te etikweni ra wena eka buku ya Petro loko ku fika rito ra wena hosi ya matimba Tintsumi ta le matilweni ta manyana ti susumetana, ti susumetelana ku hlometela haleno misaveni, ku lava ku vona na ku twa hlavutelo leyi vanhu va yi kumaka haleno misaveni. Leswi Xikwembu xi lavaka ku ya endleka laha, ku nga ku chumayeriwa ka rito ra wena, swi naveriwa na hi tintsumi ta le tilweni. Vanhu lava nga laha Xikwembu i va kateko ku ya twa mhaka leyi, hikuva yi naveriwa na hi tintsumi ku yi twa. Teka ndzhawu, rito ra wena ri fana na pfula, a yi ne yi tlhela yi nga mirisanga nchumu. U te, Loyi a twaka rito kambe a nga vi muendli, u fana na munhu loyi a tivonaka a xivonini, loko a heta a rivala nghohe ya yena ku yi endlise ku yini. Rito ra wena Xikwembu i xivoni xa hina, hi pfuni ku loko hi tivona aka rito leri kumbe eka xivoni lexi, hi nga ti rivali. Hi matimba ya Malokwetsima. Teka ndzhawu Jehovha mavana. Amen. A hi phineni Xikwembu xa hina mavoko. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge yingisa rito ra Hosi Xikwembu. A ngo ndzi ta yingisa rito ra Hosi Xikwembu. A ngo ndzi ta yingisa rito ra Hosi Xikwembu. Aleluya kereke ya Hosi. Hi le ka lembe ra Khazon. Ku va Khazon yi hi nandzihela lembe ra swivono, lembe ra milorho, lembe ra vuprofeta. Ho fane hi yingisa rito ra Hosi Xikwembu. Laha hi hlayeke kona hi twa hi ta Elixa muprofeta. Elixa a huma aka Eliya. Loko Eliya a tlhandlukile a nga ha ri kona ka misava leyi. Elixa u sala a va muprofeta. Se enkarhini lowu ku ba nkarhi laha hosi ya Vasiriya yi nga sungula ku lwa na hosi ya Israyele. Se Vaisrayele a va kumeka endhawini leyi vitaniwaka Samariya. Se masocha ya Vasiriya ma rhendzela ndhawu liya hinkwayo, se swi endla ku Israyele yi nga koti ku nghena na ku huma. Hi ndlela yin'wana, ku nga ha ngheni munhu, ku nga ha humi munhu aSamariya. Lavo ya mintirhweni va nga ha koti ku ya mintirhweni. Lava nga le mintirhweni kwalomu va tirhelaka kona kule va nga ha koti ku vuya. Se mhaka leyi yi endla ku ndlala yi nghena atikweni ra Samariya. Ku va na ndlala, a mi se tshama mi hlangana na ndlala n'wina. Ku va na ndlala Samariya va dya swifuwo swi hela. Va dya va dya na matuva lawa a va ma fuyini ma hela. Ndlala yi ya yi nyanya. Ku kumeka ku se va nghenela timbhongolo ku dyiwa tona, ni vula tidonki. Se loko ku ri karhi ku dyiwa timbhongolo, ku kumeka ku se ku saletela tinhloko ta timbhongolo. Nhloko ya mbhongolo yi sungula ku durha tikweni. Nhloko ya donki a yi fikeleriwa ntsena hi mindyangu leyi nga yima kahle. A ku xava ntsena lava nga le ka swiyimo swa kahle. Byela vanhu va le kusuhi na vona munhu vo fana na hina hi hina hi kota ku fikelela ya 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 loko se a ku xava mindyangu yo fana na leyi ya ka hina sweswi aleluya loko yena a ni rile ku mi bye swin'wana no sungula ku tshama kusuhi na munhu wo saseka ku fana na n'wina va byeleni. Se nhloko ya mbhongolo ku yi xava a yi durha, a yi fikeleriwa hi lava nga na swa vona ntsena. Na to tinhloko ta timbhongolo ti hela. Loko va langutisa va kuma ku emadulwini ka ha ri hava nchumu, a ka ha ri na swakudya, va hetelela va ya va ya dya manyoro ya matuva. A ni ku mi ni twini na ni swi veki kahle musa, ni swi veki xifundhisi musa ni. Va hetelela va ya dya na manyoro ya matuva. Ma hlengeletiwa, ma hlengeleteriwa ku ma ya va swakudya. A ku ri swona swakudya swa xiyimo xa le henhla. Ndlala yi nghenile eSamariya. Loko xiyimo xi ya xi tika, vamhani va tiko va fika laha se va sungulaka ku endla xitokofela hi vana. Va twanana ku leswi ndlala yi nyanyaka laha tikweni, Hi endla xitokofela xa ku loko hi dlaya n'wana wa mina hi dya na hi sweka hi dya namuntlha, mundzuku hi ta dlaya wa wena hi sweka hi dya. Na namuntlha van'wana va ha endla switokofela swa vana. Se van'wana na van'wana va twanana, xi sungula xitokofela ku. Xi tlangela mina, ku dlayiwa lowa wena, hi dya swin'we, lowa mina hi ta dlaya mundzuku, hi sweka, hi dya swin'we. Va khoma n'wana, va dlaya, va sweka. Swilo leswi nga endleka i xitori lexi ni mi dyondzisaka xona la. Va chelachela sweswi va nga chelachela swona swa ku nandzihisa, munyu swa boha wu nghenile a wu nga ta sala. A ni nyama i munyu. Va dya n'wana luya, va dya a hela va nwa na muthotho. Se rixaku mhani loyi a nga dlayeriwa n'wana tolo a swekiwa a dya u byela maseve ku a namuntlha mi nga rivali hi dlaya lowa n'wina phe ku swekiwa yena namuntlha. A ku mani ni hava n'wana wo huhisa mina. Maseve leswi mi nga dya lowa mina tolo hi dyi swin'we lowa n'wina mi lava ku a dlayiwa a dyiwa ku a ni swi lavi a nga dlayiwa a nga yi helo loyi. Hi ndlela yin'wanyana dlaya mina loko ku ri wa swi kota dlaya mina sweka mina hayi n'wana. Se mhaka leyi yi tekiwa yi za yi ya mahlweni ka hosi ya Israyele. Va le ku holoveni va mhani lava. Hosi ya Israyele yi va vona yi ri ka balcony le henhla ka double story. Va ka va huwelela va lava ku pfuniwa. Hosi yi ku ni mi pfuna hi yini? Vamanana va ku hina hi na problem hi na xitokofela xa vana la. Hi swekiwa mina tolo hi dya, loyi u ala ku hi sweka wa yena hi dya, hi kombela ku hi ahlulela mhaka leyi. Se hosi yi ku ni Xikwembu ni nga pfulaka matilo a ni makwavo ku na ndlala tikweni a yo chava ku vula ku a hi yo tirhelo ra kona lero. Ni ta yi ahlula njhani? Laha hi dyondza ku vanhu va misava va nga tsandzeka ku ahlula mhaka ya n'wina, mara ku na Jehovha loyi a kotaka ku ahlula mhaka ya vutomi bya n'wina. Hosi leyi ya tsandzeka ku ahlula mhaka. Va suka va nga hlamulekanga. Loko xiyimo xi ya xi tika, Ku ya rito aka muprofeta wa Xikwembu. Ah, se hi fika laha hi nga ta ya kona se. Ku nga Elixa endzhaku ka loko tiko ri kayakayile, endzhaku ka loko tiko ri rilile hi ndlala, Elixa wa yima a ku mundzuku tomorrow matshelo Mundzuku hi nkarhi wo fana na lowu, swakudya la tikweni swi ta va swi ri aka nxavo wa le hansi. Ha mu amukela mfundhisi a ni nga vonanga. Aleluya, you are warmly welcome. Amen. Swakudya swi ta va swi ri ka nxavo wa le hansi. Saka ra mugayi mi ta ri xava hi peni mundzuku. Xirhundzu xa maxalani mi ta xava hi sete wun'we yin'we ntsena. Koroni mi ta yi kuma hi sete yin'we ntsena. A ni vulavuli hi lembe leri taka, ni vulavula hi mundzuku leri xaka. Kereke ya Hosi, mundzuku wa n'wina wa ta, ku ta cinca swin'wana mundzuku. Ayayayayay, ni ri ku ta cinca swin'wana mundzuku. A henhla ka n'wina na vana va n'wina ku na mundzuku. Swi ta endla hi vito ra Yesu. U ri mundzuku swakudya hi ta dya hi raha la. Ku hava munhu loyi a nga ta pfumala swakudya, tiko hinkwaro swi ta va swi tele swakudya. Mi ta tiva nhlokomhaka ya hina yi ri yingisa rito ra Hosi Xikwembu. Se rito ra Hosi Xikwembu ri ngheni ka Elixa a ri yingisa ivi a ri hundzisela evanhwini. Loko Elixa a vula mhaka leyi, ku humelela ndhunankulu Xandla xa hosi xi ku, Wa hemba wena mufundhisi, wa hemba wena muprofeta, wa yi ku hembela tiko leri. Mhaka leyi u nga yi vula yi nge tshuki yi humelerile na siku na rin'we. Hambi Xikwembu xa le matilweni lexi nga pfulaka matilo xi nisa mpfula, mhaka leyi u nga yi vula yi nge humeleli. Ma tiva miehleketo ya ndhuna kwihi? Hambi Xikwembu xo nisa mpfula namuntlha, vanhu va ya rima hi nkarhi muni? Va ya byala hi nkarhi muni? Swi ya kula hi nkarhi muni? Va ya tshovela hi nkarhi muni? Hayi, mhaka leyi u yi vulaka a yi se tshama yi endleka, wa hemba. U ala ku yingisa rito ra hosi. Se Elixa a ku ka yena, Wena swakudya u ta swi vona hi mahlo, mara u nge swi dyi. Ndhuna yi nga twisisi nchumu. Se Xikwembu Hi ku muprofeta se u declarile, u tiyisisile ku mundzuku leri xaka swakudya swi ta va swi ri kona atikweni. Se xi sungula ku lava munhu loyi xi nga Ayayaya, Xikwembu xi le ku laveni ka munhu loyi xi nga ta kota ku endla singita hi yena. Se xi sungula ku lava atikweni ra Samariya, xi kuma ku laha ka community a xi kumi munhu, ivi Xikwembu tihlo ra xona ri ya nhoveni ri ya ri ya lava kona. Loko ri ya lava enhoveni ri fika ri kuma vavanuna va mune va hlokonho. Vavanuna lava hlokonho, Xikwembu xi ku, Aha, ni ta tirhisa valavo vabya ku tisa tinsingita ra mina. Se rito ra Xikwembu ri nghena eka lavo vabya. Kereke mo ni vula mhaka leyiwani, ku va dokodela a mi kambelini a kuma swin'wana emirini wa n'wina a swi mi siveli ku humelela evuton'wini, naswona a swi siveli ku boxeketa ka tipulani ta n'wina evuton'wini. Nhlokonho a ku ri vuvabyi byin'wana a byi tsemelela na swirho leswi swi wela hansi, kumbe un'wana se nenge a ri hava, kumbe un'wana voko se a ri wile, kumbe un'wana tintiho a ti hlumukerile le hi nhlokonho. Mara vavanuna lava, wun'wana wa vona ku nghena rito ra Hosi Xikwembu leri nge, Hi tshamela yini la ku kondza hi fa ke? Se loko a twa rito leri ra ku hi tshamela yini la ku kondza hi fa ke, a sungula ku byela na lavan'wanyana a ku, Vamakwerhu, hi tshamela yini la ku kondza hi fa ke? Loko hi ya le Samariya swa fana le kaya, hi ta fika hi fa hi ndlala, ku na problem leyi. Loko hi tshama la nakona hi ta fa hi ku ha vabya. Loko hi ya le ka valala va hina nakona va ta hi dlaya hi ku i valala va hina. Mara swa fana hambi ho tshama kwala hi le ku feni musi. Se lexi hi fanelaka hi xi endla sweswi a hi tekeni goza hi ya le valala va hina va nga kona. Loko va hi dlaya a swi na mhaka hi ku na kwala hi le ku feni. Ene hi nge yi le kaya hi ku ku na ndlala na kona. Hi tshamela yini la ku kondza hi fa ke? Se va twanana va ku se hi endla yini? Va ku a hi tekeni goza hi ya le mixaxeni ya Vasiriya. Un'wana ku mangaze mara hi ya va endla yini hi ku hi va byela so ku hoya swi ta vonaka kwele hi yaku kona. Pfumbani ku ku humelele yini? Yi ri loko va tlakuka vavanuna lava mune, loko va sungula ku ba magoza va ya kwele mixaxeni ya Vasiriya, Vasiriya va sungula ku twa mpfumawulo. Swigingi swa vona swi endla ku ku va na mpfumawulo emixaxeni ya Vasiriya, ku twala swigingi leswi va nga twa ingaku ku ta valala lavo tala va ta ku va hlaseleni. Vasiriya va sungula ku baleka, va siya tihotela va ha ku sweka swakudya, va cukumetela tigolidi, va cukumetela mpahla yo durha, va cukumetela tidayimani, va cukumetela leswo tala, va ka va tsutsuma swigingi swa vanhu va mune. Muningini Full Gospel lembe leri va nga kereke leyi nga na swigingi. Haleluya Hosi! Haleluya Hosi! A hi veni na swigingi emindyangwini ya hina, a hi mindyangu yo huhela valoyi. A hi veni na swigingi, a hi mindyangu yo huhela mavabyi. A hi veni na swigingi. Haleluya! Va na mhani wa swigingi, va na papa wa swigingi, va na muntshwa wa swigingi, va na kereke leyi nga na swigingi. Na mina ni fanele ni va mfundhisi loyi a nga na swigingi. Swigingi swa laveka. Haleluya, kereke ya Hosi. Swigingi swi endla ku valala va baleka hi ku mi na swigingi. Swigingi leswi i swigingi swa le ximoyeni, i swigingi swa xikhongelo, i swigingi swa ku tirhela Hosi, swi mi yimisa na le tikweni ra valala. A ri vo xigidi loko va tsutsumeterile vavanuna lava hlokonho loko va nghena va kuma ku tiko hinkwaro ku hava munhu laha mixaxeni ya vasiriya ku hava munhu loko va nghena va kuma swakudya swa ha ku swekiwa vuswa va byi kuma bya ha hisa loko a ni ri bush a ni ta ku va kuma vuswa a vuswa leli a a a lo fo byi ta byi hisa va sungula loko va langutisa va kuma ku ku na swixevo swa tixakaxaka swimbundhwa tihove xikuku tshopi mi rhandza yini n'wina u rhandza swa n'wina phela twanani vanhu a va swi tivi va dya yini a va dyi yini ekusuhana lebyi le ku karhateni ngopfu lebyi u fanele u fika laha u hanyaka u tiva ku u dya yini a wu dyi yini i yini swin'wana leswi a swi ri kona na xingwimbi na hey swakudya hinkwaswo a ni ku mi ta vula na hlampfa mi yi rhandzi hlampfa n'wina swakudya hinkwaswo a swi ri kona hey se va hlamula hey va hi ta tiphina la se leyi a ku ri sayini ya ku na loko u ri ku vabyeni mina xikwembu na kota ku dekela munhu tafula haleluya kereke ya hosi xikwembu xi ta mi dekela tafula mi ri ka xiyimo lexi mi nga le ka xona mi ri ndzeni ka xiyimo xa ti-pain xi deka tafula mi ri ndzeni ka ku rejectiwa xi deka tafula mi ri ndzeni ka ku tshikiwa xi deka tafula xa deka mi ri lembe ra khazon jehovha deka tafula u dekela timembara ta mninginisi full gospel u nga yi hi xiyimo kun'wana u le ka xiyimo xa njhani deka tafula jehovha xikwembu xa deka tafula vanhu lava va langutisile xi deka tafula va sungula ku dyetetela vavanuna lavaya loko se va xurhile va ri hey se hi endla yini va ku endla yini hi teketela tigolidi hi hlengeleta va hlengeletela un'wana yena a nga swi koti kahle lowun'wana ni ta ku hlengeletela na wena u ta va na rifuwo va le twanani vanhu lava va le ku vabyeni mara a va tilimiti ku navela ka ha ri kona ku na hina evuton'wini swi ta tshamiseka hi tihlengeletela swo tihanyisa hi ku ha ha ri na ku tshemba ku vutomi bya ha ta ya mahlweni va hlengeleta loko se va hetile kun'wana ku he vamakwerhu ku ta riku ra hosi ka yena leri nge namuntlha i siku ra mahungu lamanene Ni ri namuntlha i siku ra mahungu lamanene. Hungu ra kona lerinene i ku ma horisiwa. Hungu ra kona lerinene i ku va mi teka tirhweni. Hungu ra kona lerinene i ku ma promotiwa la mi tirhelaka kona. Hungu ra kona lerinene i ku ma extenda laha kaya. Hungu ra kona lerinene i ku ma belela laha kaya. Hungu ra kona lerinene i ku switina swa foromiwa. Hungu ra kona lerinene i ku n'wana va n'wi teka xikolweni. Ku na hungu lerinene aka siku ra namuntlha, hungu ra ku ponisa, hungu ra ku mi ndlandlamuxa, hungu ra ku mi kotisa, hungu ra ku mi nyika matimba lamantshwa, hungu ra ku mi kotisa ku na n'wina mi ta swi kota ku ya emahlweni. A ku ri siku ra mahungu lamanene. Se va ku, Hi endla yini? Va ku, Mahungu lawa hi nga na wona, hi ta civeli vamakwerhu le kaya le. Va hi hlongolile tikweni ra Samariya, va ku ha vabya, va ya hi cukumeta nhoveni. Se mara leswi hi nga kuma mahungu lamanene, a hi yeni hi ya va tivisa ku ku na swakudya haleno. Ivi va ya va fika kwale gedini va tivisa vakulukumba vakulukumba va nghena le tikweni va tivisa hosi hosi yi ku heyi a hi xiyaxiyeni phela swa endleka hi yo pulaniwa va endlela ku hi ya le vasirini va ta fika va hi hlasela se a ku rhangi vakulukumba hi tihanci valanguteri va famba va ya languta ku hi mpela mhaka leyi vuriwaka hi vanhu lava hi yona na Vagadi va tihanci loko va famba Va famba va langutisa, va famba mpfhuka wo leha, va kuma ku a va voni nchumu laha ndleleni. Va zama ku famba vo kuma mpahla yo durha, va kumetela mali, tigolidi leti nga cukumetiwa ndlela hinkwayo, va kuma ku Vasiriya a va va voni. Vasiriya va n'wina lava va mi xanisa ku ta ba nkarhi mi nga ha va voni. Vasiriya va n'wina lava va mi karhata ku ta ba nkarhi mi nga ha va voni. Ku ta ba nkarhi mi nga ha va voni. Ni vula lava va lwaka na n'wina, lava mi lwisaka vusiku na nhlekani, lava mi kokaka ku mi tlhelela ndzhaku, ku ta ba nkarhi mi nga ha va voni. Yi tsarisiwa hosi ri ku Vaegipta lava mi va vonaka a mi nga ha tlheli mi va vona nakambe. Xikwembu xa susa Vasiriya emahlweni ka munhu ivi va tlhela. Se va ku, Heyi, a hi vonangi munhu ma swilo swi tshamiseke. Se va ku endla yini? Va ku, a hi yeni hi ya teketela swakudya. Se va famba le tikweni. Se kwalaho swi vula ku lava tigolonyi, se ku fambiwa na tigolonyi, lava tibekara, se ku fambiwa na tibekara. Hi ku na xiko xi fanele xi layichiwa xi ya Samariya. Va rhwaletela tinhundzu, mpahla, va hikuva swakudya, swifuwo leswi a va ri na swona Vasiriya, va rhwaletela swi ya kwihi? Atikweni ra Samariya laha a ku ri na ndlala. Twanani minkulungwana ya kona atikweni. Aleluya! Se loko swilo leswi swi teketeriwa hinkwaswo swi nghena atikweni ra Samariya, se ku ba nkarhi lowu Elixa a nga wu profeta. Ku kumeka ku nkarhi lowu Elixa a nga profeta ku mundzuku hi nkarhi wo fana na lowu ku ta va ku ri na swakudya tikweni. Exactly atikweni se a ku ri na swakudya. Se mfumo kumbe government yi ku ho hi lava ku swakudya leswi ku va na order. Sweswi mi nga na swona hambi u na sete hambi yi peni hambi yi mali muni tana u ta xava ku hi kota ku pfuxa ikhonomi ya tiko ra hina mara hi lava ku un'wana na un'wana a fikelela ku xava. Swi vula loko mi na 2 sete a mi ta nyika un'wana peni ku na wena famba xava xirhundu na mina ni ta xava xa mina lahaya. Lero un'wana na un'wana va languteni kwalano mi ko mi nga dyi mali yi hela hi ku na yoho mali sete va yi lava kun'wana vula mi ngo sete va yi lava. Phela la a vo nyikiwa mahala swirhundu swa maxalana ku laveka ku ku humesiwa silivhere va languse kwala ku mi na yona silivhere na. Mo ni mi byela ku ku na vanhu van'wanyana se no profeta la wa swi kota ku ya a Benstop a fika a tirhisa mali hinkwayo a pfumala na yo khandziya taxi yo vuya ka Minengelisi. Va languteni ku mara n'wina mi nwa mali n'wina mara ni tirhisa njhani mali yi hela ni pfumala na ya thekisi. Mi va mi tsakisiwa hi ku xava. Ayayayayayayay a hi mali yo vuya ma ha ri hava mara machekasi khoma ma mavhengele mo hambanahamba mara a hi yeni mali yo vuya. Se mi yima kwalaha ringini se mi tilavela musamariya wa musa mi kuma ku musamariya wa musa siku rero a nga humeleli ene se ra phela mara mali a mi ri na yona mi yo xava yi hela se va vula ha xavisa swirhundu se vhumba ri ku humelele yini i mani loyi a fanelaka a lawula maxavelo ya swakudya i ndhunankulu liya yi nga kaneta yi ku swi nge endleki hi yona se yi tlulaka yi ku mani ku nghena hi one one swa ku ho swakudya swi tele la munhu loyi a ha ku kanetaka tolo swakudya swi tele hi nge swi heti ku nghena hi wun'we wun'we hi lava ku va na order yes nghena wena nghena wena kuma swakudya nghena yes nghena wena va kha va huma van'wanyana va kha va nghena se ku va na order va kha va huma va khomi swakudya swa kahle swakudya leswi a swi languteriwa hi ndhunakulu xandla xa hosi na yona ndhuna yi swi vona ku hambi no xavisa dyambu hinkwaro na swa mina na ndyangu wa mina swi kona swakudya swi tele ngopfu a yi nga ku vileleli ku a swi tshamisekile mara loko va ya mahlweni va kha va xava. Wun'wana a ku, Hayi, muyisa loyi a nga yima laha wa hi letisa. Kasi na yena u yo twa rito ra hosi Xikwembu. Ku tlumbani xilo lexi nga yima laya, mi xi kandziyela, ku ta hetiseka rito ra muprofeta. Ayayayayayayayaya. Haleluya, kereke ya Hosi. Se yini va sukumeta ndhunakulu yi wela hansi, va n'wi kandziyela, va ta va hundza va ya teka swakudya, va n'wi kandziyela va huma va ya kaya, va n'wi kandziyela va nghena va ya teka swakudya, va n'wi kandziyela a za a hundzuka ndzhope laha hansi laha va ka va kandziyela. Mo ni ku eka n'wina i lembe ra ku kandziyela tindhuna leti nga lavekiki, tindhuna ta nyama. Hi ready ku ya kandziyela na? Haleluya, kereke ya Hosi. Tin'wana ti lava ku kandziyeriwa kunene. Ha ti tlumba hi xikhongelo, ti wela hansi, hi kandziyela, hi hundza, hi ya kuma mintirho, hi kandziyela, hi hundza, hi ya kuma ti-promotion, hi kandziyela, hi hundza, hi ya kuma ku pasa ka hina, hi kandziyela, hi hundza. Rito ra Xikwembu ri ri, kutani ku hetiseka rito ra Hosi Xikwembu. Laha muprofeta Elixa a nge te, Wena swakudya u ta swi vona, kambe u ta swi vona hi mahlo, kambe u nga ka u nga swi dyi. U swi vonile, mara a nga swi dyangi. Va byeleni kwala loko ha ya ku heteni mi ku yingisa rito ra Hosi. Tlhelani va byeli ku yingisa rito ra Hosi. Mi ku yingisa rito ra Hosi. Ku laveka kereke leyi nga ta yingisa rito ra Hosi. Hi va twile vanhu va vulavula, mara swi lava ku yingisela Xikwembu ku Xikwembu xi ri yini. Xikwembu xi ri yini hi vutomi bya mina? Xikwembu xi ri yini hi ndyangu wa mina? Ka vanhu ku tele ku vanhu va ta ku yini? Xikwembu xi ri yini? Yingisa rito ra Hosi Xikwembu. Haleluya, kereke ya Hosi. Yingisa rito ra mani? Siku rin'wana loko ni huma la xikhongelweni ka mininginisi ni hlanganisiwa hi n'wana un'wanyana kwala ndleleni u ta hi ku tsutsuma a ku mfundhisi ku na xikhovha le kaya le se loko ku na xikhovha se xikhovha xi le kwini a ku heyi hi le ku xi beni xi ala kusuka lexi nga ni chavisa xikhovha xi sukile xi ta xi ta ni ba hi timpama xi tlhe xi tlhela xi ya phatsama kwala vhulandini ene na ngo ku le ku rhurhumeleni loko a vulavula swi ta mbilwini ku xikhovha xexo bana hi timpama se ni ku seni a ku hi lava ku mita mi ta hi hlongolela xikhovha se ni swi ta ku se hi ntirho lowu phela loko no fika laya Ni tsandzeka ku xi hlongola xikhovha lexiya ni ta duma va ku xi tsandze na mufundhisi maka ene loko va za va ku xikhovha xi tsandze na mufundhisi swi vula ku se va ya tekela xikwembu xa mina hansi ku na xikwembu xa mufundhisi Mashava xikhovha a xi xi kotanga se loko oh, okay le kuteni mani swi loko ya se se i ntirho Se a ni ri na mhani mufundhisi na va vutisa ni ri ka vona hi hi ya xi hlongolisa ku yini xikhongelo se va ku a fikani mi khongela mo khongela ku ni xita ku khongela mi xitwa mani hi ku na xikhongelo lexi bana hi ku famba ivi mi famba se mi kuma ku muti wa kona nkarhi wun'wana mi nga famba hi movha mi lava ku mi hlwelanyana ku fika mara ni twa inge movha wu le ku tsutsumeni ngopfu ni fika phela ku na nyimpi leyi fanelaka ni ya langusana na yona loko ni fika lahaya a no fika ni kuma vanhu va yimeterile phela va vo ximovha lexi nge le ku karhateni laha kaya ni vulavula hi kwala ka Mninginisi block 3 se loko ni fika lahaya ni languta xikhovha lexiya na xo xi ni languta matihlweni ni sungula ku khongela mbilwini a ni khongeli va swi twa ku ni khonge yini ku sungula ivi ni vona xikhovha lexiya xi nyuma xi languta hansi ni ku oh, ni hetile xi tlhe xi ni languta ivi ni xi languta ni sungula ku khongela kumbe hambi no swi tshika ni ta mi hetise siku rin'wana he vanhu mahungu mahungu he vanhu Okay, yingiselani. Ma tiva ni khongela hi vito ra Yesu. Ni twa power yin'wana la ka mina la. Ni kombetela xikhovha lexiya hi voko ni ka ni khongela. Xikhovha xi suka laha a xi ri kona xi wela hansi. Ko va ku mfundhisi Mabasa va nga ri kona video leyi a yi ta trenda loko mfundhisi wa ka Mninginisi u khongele xikhovha xi wela hansi a nga xi khomanga. Xi wela hansi xi bubabuba la hansi la. Se laha hi kona ni fanele ni xi kandziyi ni xi hetisa. Se na ha vona a ri na mina ha hlamala ku na ku khongela ku va na power yin'wana yo na wehe yi hlamarisa na wehe u nge le ku khongeleni. Mina lexi a ni khongele xona ngopfu a ni tibyele ku ni khongelela ku xi suka xi haha xi famba mara matshan'wini ya ku xi haha xi famba xi wela hansi xi sungula ku gobagoba kwalaho hansi. Mi swi vona ku a xa ha koti nchumu. Un'wana na un'wana a hlamala, ni vulavula hi kwala ka Mninginisi. Xi fika kun'wana xi yimanyana, xi wisa, ni swi xa ha ri hava matimba. Xi phatsamanyana kun'wana, ni khongela, xi vhe xi nyamalala, xi vhe xi famba. A xi se vuya na namuntlha. Mara ka hinkwaswo, lexi nga ni tsakisi i ku va ni khongele xikhovha xi wa kusuka lwangwini. Xi wela laha hansi xi bubabuba. Ni nga xi khomangi, ni nga xi bangi hi nhonga, ni nga xi bangi hi ribye. Tlakuseni kwalaho. Mungoma nga endli xihoxo xo rhumela mfundhisi xikhovha xa wa lahaya. Va byele ku xa wa lahaya. Va ta wa ni nyika vumbhoni lebyi. Mi na matimba n'wina, mara mi hanya mi nga swi tivi ku matimba lawa ma nge le ndzeni ka n'wina ma nga tisa ku cinca. Yingisa rito ra Hosi. Wo khongela ntsena. Hi ku yingisa rito ra Hosi, swa kahle swi endleka. Ta ku yingisa yini? Rito ra Hosi. Ni pfuxiwa hi 3 siku rin'wana ya khongele n'wana un'wana ni fika ni hlongola mimoya madimoni sukani humani ma vona hi voma 3 yi ku 4 ah madimoni humani madimoni a ma humi n'wana wo nyanya ku nembuka nembuka 5 yi fa swa twa hikuva ni foyineli van'wana ni kombe ku mutini wo karhi ni ta ku khongeleni Van'wana mi ri kona kwalano, van'wana va timembara ta kereke, hikuva vanhu a va ta hlamala ku movha wa mufundhisi ri voxa wu ri kwalaha mutini wolowo, ku humelela yini? Se ni kuma ku a ku cinci nchumu, ku ri khale ni swi ku se ni karhele, a ni munhu na ye wa karhala. Or ku suka hi three va ni pfuxe vurhokweni. Se ni sungula ku khongela hi tindzimi. Tindzimi ti endla ku ti ku tiyisa wena, ti aka wena. Mara endzeni ka ku khongela ka mina hi tindzimi, a ni ku byela na Xikwembu ku Xikwembu mi se ni karhele ene a ni swi tivi ku va ndyangu ni ta va byerisa ku yini ku ni nge he swi koti ku khongela ku ya mahlweni mi ni karhele. Se we Xikwembu ni byeli ku n'wana loyi u karhatiwa hi yini. Moya wa Xikwembu wu ku ka mina, Mhaka yeleyo hi leyi a wu fanele u yi vutisile loko wa ha ku fika. Se ni nghenile na moya luwa wo ni nandza wa hosi, ni lava ku hlongola mimoya. E ha, ni buge nkarhi wo leha ngopfu. Se moya wa Xikwembu wu ku ka mina, N'wana loyi a nga na madimoni i malariya walawo. U karhatiwa hi malariya. Se ni vhele ku hayi, amen, amen, amen. Se ni ku hayi. Tekani n'wana loyi mi ya na yena etliliniki va fika va n'wi kambela malariya. Mi fika mi ku hi tela ku kombela ku mi n'wi kambela malariya. Mi fika mi va byela sweswo. Loko mi ri hava transport ni ta tinyikela ni ta vuya ni ta mi teka ni mi tsutsumisa etliliniki va fika va n'wi cheka malariya. Va ku hayi ha khandziya bazi. Loko va lunghisa va tsutsuma na yena va ku hi kombela ku mi hi chekela n'wana loyi malariya. Loko va cheka vo kuma malariya. Maswa a ta za a fa n'wana wa vanhu ni voni ku madimoni kasi i malariya. Se va xi nyika maphilisi ma kona na tinayiti ta kona swilo leswiya swi yima va xi admita xibedhlele ku ni ya xi vona kuma ku se xi vulavula kahle na vanhu xa va tivi xi dischargiwa sweswi se si kulukumba sweswi xi hanyile hi ku yingisa rito ra hosi Xikwembu. Amen. N'wana un'wana va n'wi tisa na vusiku wa muntshwa, yena a ngheniwe hi xilo ndleleni. Loko ni lava ku n'wi khongelela moya wa Xikwembu ku nga n'wi khongeleli u ta tidyela karhi. Langutisa ndleleni ku ku na yini. Se hi ndlela yin'wana se a ni fanele ni hundzuka Doctor Mashava se. Ni ku tlela tlela u ku i so hi la ku vo ku na yini la ndleleni. Ivi a tlela so se ni teka thochi ni thocha se ni vona xilo le ndzeni xi hatima le ndzeni ka ndlela xa vonaka mixo lexi nge le ku n'wi karhateni se hi ku hi endla yini se ni ku tisani mati hi chela ku xilo lexi nga ha bubabubi la ndzeni Se mhani mufundhisi va ku, Ho! Nkarhi wun'wana vo papa a hi suseni leswiya swo a ni yingisi n'wansati mixo loko a vulavula. A hi tlheli hi va yingisa va pfuna. Se va ku hi nga cheli mati, a hi cheleni fish oyili. Ku tipapa letiya ti ta vhe ti khomana ku xi nga ha bubi hi ku xi lexi a xi n'wi tsemelela n'wana luya le ndzeni ka ndleve leyi. U bube vusiku hinkwabyo ivi ni teka nayiti ni tlhava nchumu luwa loko ni ku yi xi huma Hi kuma ku i madiden'we lawaya ma brown lawaya ma ma vo lawa ma ha ku la gezini lawa ma brown ma tipapa to hatimanyana hi dya dyi ngheniyene dyi na swinengana swa swo saha leswiya se loko a ka a cema ka buba a xi sahelela le ndzeni ka ndleve leyi xi pfa xi ku i tipapa letiya xi ku xi buba se xi huma muntshwa a sungula ku hlekelela a ku vanhu twanani xikhongelo xa mina ku yo ku xikwembu ha ku khensa ku va u pfuni n'wana amen malobani yo nghena ni sungula ku khongela ni twa ni khongeleri zarixi hikuva va ni xikarhi ka vusiku ku yingisa rito ra hosi swi na nkoka nkarhi wun'wana loko mi lava ku teka rendzo moya wa xikwembu u nga fambi namuntlha famba mundzuku tshamani Xikwembu xa swi tiva ku why xi ti tshamisa. A hi marito hinkwawo hi fanelaka hi ma nghena. Yingisa rito ra hosi. A hi ngo ni ta yingisa rito ra hosi. A hi ngo ni ta yingisa rito ra hosi. Aleluya kereke ya hosi. Leswi mi nga na swo kaya na leswi mi nga swi xava, mi ze mi ri yingisela rito ra hosi kwalaya. A hi yingiseli rito ra hosi ka xin'wana na xin'wana lexi hi xi endlaka. Ku hosi yi ri yini? Loko hosi yi vulavula, hi yima ku kayakaya, hi yima ku xaniseka, hi yima ku hlupheka, hi ku Xikwembu xi te. Xikwembu xi vulavurile. Aleluya kereke ya hosi. A hi sukeni hi yima hi milenge ya hina. Nchumu wun'wana na wun'wana lowu nga ta chumayeriwa la kerekeni lembe leri Ku nga vi na loyi a kanetaka, u ta va a kha a kaneta mikateko ya yena. Yingisa rito ra hosi. Vamatsalani va yimile handle no va tivisa ku karhi se wu cincile hi nghena hi nkarhi muni ivi n'wina mi responsa swi wela ko yingisa rito ra hosi. Ni lava ku khongelela vanhu sweswi hi ya kaya nkarhi wa ha ri kona. Aleluya kereke ya hosi. Yi kona kereke ya xikarhi ka hina. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Lava hi ya khongela hinkwerhu ka hina xikhongelo xa hina tanihi kereke i ku Xikwembu ni pfuni ni yingisa rito ra wena. Nkarhi wun'wana swa laveka mi pfa mi kumekanyana mi ri n'wexe mi huma exikarhi ka ntlawa wa vanhu hikuva mi disturb-a ku mi twa rito ra hosi. Swa laveka ku mi va mi ri one, ku va na dyambu leri mi va ku mi ri one. Aleluya kereke ya hosi. Mi vonana na Xikwembu xa n'wina. Loko mi ri xikarhi ka vanhu mi nge twi rito ra hosi. Ku Xikwembu xi lava yini, mi fanele mi endla yini aka lembe ra 2025. Hi famba swin'we ya hosi. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina kwala hi nga kona. Mi ku Xikwembu ni pfuni loko u vulavula ni ku twa. Ni pfuni loko rito ra wena ri ta etindleveni ta mina ni ku twa. Wena wa tisa ku cinca wa endla singita. I mani loyi a tshemba ku a Samariya ku nga va na swakudya swi endleka hi siku rin'we ntsena? Leswi a swi hlengeletiwe hi valala, a va nga swi tivi valala ku a va hlengeletela Vaisrayele swilo leswiya. Ku na swilo swin'wana leswi va nge le ku hlengeleteni, va hlengeletela n'wina, mara a va swi tivi. Na ku twa kereke yi ri karhi yi khongela. Xikwembu xa hina, ha khongela tanihi kereke leswaku u hi pfuna hi va na ndleve ya ku twa rito ra wena. Yehovha va ta Xikwembu loko ho famba hi ku letela ka wena. Hi twa voice ya wena u gayida magoza ma hina. Xikwembu xa matimba na khongela hi vito ra Yesu. Swa kahle swi ya ku endlekeni ehenhla ka vutomi bya hina. Ni khongelela membara yin'wana na yin'wana ya kereke leyi leswaku yi endla swilo hi ku twa rito ra wena. Jehovha va nga ta Xikwembu, wena u tiseke rito aka muprofeta Elixa, a nga chavi ku byela vanhu va yingisa, wun'wana a kaneta a hlangana na leswi a nga swi kaneta. Na khongela hi pfuni u hi nyika matimba, u hi kotisa hi vito ra matimba ra Yesu. We pray, Almighty God, in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Hosi ya matimba u vulavurile na vutomi bya hina. Hi lava ku yingisa rito ra wena etimhakeni hinkwato. Hi lava ku.